toaka. Aka misy vola. Na uvukisako vola na rujaba. Banga merda. Hata kwade. Ndeza itonalo nangan video. Infuza fangati découvert bia. Zombara na chova la fale fa kunyanya. Zati mbola ngati découvert. Zamya mbikara mana kalach kafika mareyo. Zamanga defa vola vola han. Zami yandu. Cheskuranga bilu cheskuranga vanda cheskuranga mandeti mandeli. Zing zati yatul matin jan. Zaho adegoma na bota chanze charvita changu buhofu. Ava kwa bongo la matin jan ro adegori. Fa hinga kent kita kiri joma din kiro chekabyo ante kap nak mangande fa kapokare o mwero hula bin fa mismihina le karwe telo amduing ante nga mihandu mana tenga vulga mjanga harle ran tenga losang zanga hare mbani sasa sona tenga mtantie wantenga ana rona bukatamwa wa Antenga check chimananchini antenga mnyu. Ya, paching tenga tipa fitana ngariba tifufa. Antenga ti uchimananchini. Hafa tabia chikati. Hafa. Koro zana baza aptarina ngan video ing zoti. Oh, mga intratike. Alo ampienga ro farfara tuliara. Farani ange. Ana roho volon. Cara pangafaza nye vavanaru ada ko bush kuzi mulatsara mulatsara ndentenga jakapti antenga debuka fa amnya sachara to karate ko fichako amnya sachara fa tonchi katika istia to fufa ana ro kunda kapti mismomo chiheku Zirko mis moment vlangte ante abaka fa mangane sa tanti ya to tenga fufa foti ning se chikan fonte fa mis moment ante ngande angampur kara hantenga ka votimbu pardon ante ngande ko vo hincha ana roja kwa fa hafa zamanja Zassura certain, heureusement, dans la vidéo, Zinkachina tokela hela misana zoti vong, andenga la sari chang vatuna kachench ni chang na tara jegori, ande tona ronga tin Facebook chat, yuepka chang itu chench ki vita, fandenga punga pul farfara tuliaran adako, nakapota kitu, chang nakaombo la chivita, zatiat matinjali, avo zatiat itanaro angatin découvert. Oui, oh. Zansko fatin magatka vola na kai sananda bako iri havana malala kwa mbuho za nyumba na ndengi fu za tia fen town problems za itadarui mais bon fa za ina ndengi vlaku iro lapten mampala yiluza na infwekin chato zingwe zing na vinzing fa chisi atichim tad bes ko bezing fa za tomp nid mavita sababu ndato kana ti Facebook tia avu manja sababu inti sababu ko ikabarunda karanchi vita fotin za antenga mangan video karang avro message jab mande vurna mtenga ti za ti ula dala dakwe chwana ro av mitka ngati Facebook na katia to na ro desu ana ro ketchka izuma chekia dala karati blang na ro ana ro mande mangan tanga za ti kwa nari am tauna kazote ekun rambit ekun dachimit donc voilà soit tien sababunda tieno sababunda tok sa chimia damno tailler la route ein Ulacha. Ni hinja kapti. Ni kuranga manga kamanje isti. E kuranga tichi die sakulo cha to vendre fa za justi comment dire. Za justi mamptanding. Za da kwe tatat mis cheka wetil efcha dim chota fit van si folo mande fa message amna katia to rumya sayeti. Voilà, azot kama garanti kila. Iya, iro miasa Malezi. Izuko rafa na chip kwa normal. Iro miasa Malezi anda kwapti andona na Rwanda yasani. Mizavzahava funge, mizavzahava kuranga titi zachi dia masaki mtatatata fa apparemment fa vnisul ni tatatata mkaskas kistem. Acheu yan volendura. Ke izu wana na Rosette ande yang na fa na vokuchkuchku nande ande yasa farfara Malezi yang.
ale leva hono drako e ale leva hono avo mandray mitanitandrigna asa témoignage n'olo amy sisisinagy fotony misy olo blanko aminareo zay ny contact za ty miasa mipetraka Malaisie any iro any zay matenidrany iro miaraka amindrotra amin'ny aéroport passeport ndreo fa le ny patron ndreo io any tsisy raha afaka ataonao mandray boka io voilà tsisy raha afaka ataonao zay mandray ninakaty famitandremagna izy tiboka antegna na mampitandrigny baka fa antegna na mampitandrigna aminazy ty fa haiko tsara be izy ty tsidiriantsika za ndraiky la mivolagna fo haiko tsara be ty tsidiriantsika fekiny fotony maro témoignage n'olo boka Koeta boka Tchepaia boka Pasindava boka Mboloboza agny hitantsika agnaty Facebook ato atsika mbola lefo mandeha Koeta agny izy ty za juste mivolagna fo io tsy tambagna haiko tsara be za ikapokapoka eto io tsy tambagna atsika andeha atsika ty handeha fo fa juste mandeha mampitandrigny ho an'izay olo tokony andeha dinidinia mangala contact n'olo mipetraka agny olo miasa agny angala contact voilà anao mihandro ia zegny dridrako anao mihandro avo mandray ho an'izay mbola hitaditady risque andeha agny anareo ka andeha agny drako aby mitondrasa passeport aroe anao naveta passeport araiky magnanova perte de passeport io mafivolagnina anany ve ataovanareo sary very passeport nareo araiky anareo mipody mangataka demande amin'ny lapinty amin'ny Antananarivo ary anareo mipody mahazo passeport au moins passeport nareo aroe iro anao miaraka amindrotra aéroport ary anao havary amenao ro any passeport nao mananao passeport araiky agnatin'ny tragnonao nao miandro ia passeport nao araiky tananao kimbenao ratsiratsy raha dianao taonao fa io la route za imandray vo nandeha hijijy affaire io fa za azo ty tsy nasaky tsy nasaky PD mariny tsy nasaky tsy saky toiziny tsara loatra koragna ty na vo menimena asy madinidiniky tsy digna ny andro mais bon za juste en tout cas mampitandrigny ho an'izay fotiny apparemment offre io zegny ataondreo offre agnatin'ny Facebook ao de misy olo aroe boka tanao mandeha mikotrokotroko tseka aby io boka io anareo tsy mila mideplace fa anareo magnandefa dossier nareo jiaby boka amin'ny WhatsApp na nanina nana za nagnontany anareo manandeha dépose inty nandeha dépose dossier nareo tamina agence volagnin'indreo tseka aby zay tsy nandeha dépose tamina agence fa ireo olo aby io fa mandeha magnandefa message aminay dossier jiaby alefa par WhatsApp zegny drako e vola n'avion alefa amin'ny WhatsApp billet n'avion alefa amin'ny WhatsApp check zegny hoe alefa amin'ny WhatsApp visa alefa amin'ny WhatsApp ho an'izay fa navoakotrokotroko agny dinidinia drako e avo mandray za tsy manera anareo aza mandeha tsy manera anareo aza mandeha mandiana agny agny anareo mahita izy io anareo magnano témoignage agnatin'ny Facebook ato e jaly marina vas-y tsy andeha hikapokapoka io hoe boka fa navandapa agny jaloux zay ndena mandiana mandiana tsara bekiny izy tsy higny drako aby ty higny ity koragna tsy dia sy tako doritigny loatra donc tsy agnanaovantsika iny ty saradalantsika antsika mbola tsy andeha Madagasikara magnitra antelintsika agny magnano werantsika Madagasikara pitroka gauche pitroka droite tout ça voilà mais bon mipody mihetsika amin'ny kabaron'ny fagnampiagna olo toegny za drako aby ty za ty tsisy vola apodiko tsara baka fotiny za nagnano vidéo igny olo jiaby mandefa message aminaka zegny hoe ka mila fagnampiagna sakoma zegny hoe koa mila fagnampiagna sakoma za tsisy vola drako aby za tsisy vola tsy haiko karakory ataoko hivolagna izy ty aminareo fa za ty tsisy vola za hitanareo hoe mba ty drany tena fotiny marika nahary mandray association araiky aroe fo nangatako ireo mipetraka toliara agny misy agnampiagna reo zazakely navy reo boka tagny tsy haiko zazakambotsy mampalahelo za tsy mivolagna reo tsy mampalahelo tagnananaka tsy hita voilà ala voilà tagnananaka to tsy hita za tsy mivolagna reo agny tsy mampalahelo reo agny mampalahelo tsara bekiny
fa za drapty tsy mavita raha tsy navita agnadosi jalon'oda déjà avako aroe Madagasikara ao jalondreo tsy voavitako jalondreo io tsy avoa havitro fa za juste nahita raha nampitseko fonakafo zegny navenjany volagna igny tsô koa afaka nareo zao ty amare nde ivolagna aminaka asako me ato nyenyenyenyenyenye tsy vitako tsy vitako mbola tsara antegna olo mateny draly mbola tsy agnampagnampy pardon mbola tsy agnampagnampy mais bon zaho manjay en tout cas nahazo association association telo araiky Valalare mbola ataoko publication io lera boka io fa tsy azoko agnaran'andro inty agnaran'andro association io misy araiky Valalare tsy haiko zegny hoe avô misy association araiky fa tsy azoko nogno koa agnarany avô misy drapo zay mipetraka la réunion ho an'ny zay mipetraka la réunion tsy haiko drapo io mbola angatako aminany asa mety atao agnatin'ny Facebook ato contactinany drapo io mandray mpagnandefa conteneur mandefa ratoliara agny tsô anareo mba misy aide humanitaire tsô mba misy humanité agnatin'ny tsotsokonareo agnatin'ny fonareo io agny drapo io mipetraka la réunion izy mpagnandefa conteneur zegny apparemment mandeha farafaratoliara agny tsô fo misy lambanareo ino ty lambanareo ho fa tokony ariagna tsy haiko je sais pas quoi mety alefanareo hany Nestlé ronono tomate boîte Fana Vencini jiaby alefasany zegny dridry drako alako nagnaran'ny tseky lelahy Norgila Eline Norgila coucou Eline Norgila agnaranareo ty ka misy hafa Shakila Sharif Ashley coucou Sharif Ashley Maman Katelia lombolombo prof magnano ino magnarana zegny registre d'appel tongonona agnarana jiaby rakotonandrasina Fabrino Rasonar Vony Juliette igny drako aby igny tegna ivokany courant igny ka fa nalefa loaloha igny comme ça anareo mandray mety miala zegny mety miala fa zay mandray anoy courant aneky ivadivadiagna ty hoananareo zay tsy ampiampy togno fa takavy miala fa zay ty andeha courant kabarony kilelilele voilà karaha tiako be zay zay ty andeha courant kabarony kilelilele adrako aby matety baka atsika boka Madagasikara mandeha mihevitra andeha nambady antidabaza iro antidabaza za boka io tranquille ambelany libre laissez libre femme gas tsy agny raha iaignako ato baka zegny tsy agny drako aby tsy agny masonaka mandray masonolo mamo tegna le tsy agny fôtiny drako aby ty zay boka diniketrika boka Madagasikara andeha nambady antidabaza aby ty volagny tegna antegna libre chaque zay raha ataontegna avô rô antidabaza aby ty magnano karaha volagny tegna fô toetra amindreo antidabaza aby io toetry io tsy toetry fa raha hafa io tsy toetry fa raha hafa anao boka agny déjà iro aby ty iro io mila misogno presque isanandra iro hitanao io fôtiny haindreo boka rô io foatamare haindreo rô io foatamare lelindreo jiaby adosindreo agnatina anareo magnano fivadiagna io milely marandregny anao déjà ka anao boka niara ta Madagasikara anao tia za vadiko io antidabaza aby anao tiako vadiko anao za tia zegny hoe za ka mba tia zegny hoe ho ategna fôtiny antegna tsy andeha andafy mba tia ala amy jalibe agny iala amy délestage mbola tsara anareo Diego anao igny mandray ava ty drako aby ty mbola volovoloanavy ka taratasy mbola tsenjiky vita titre de séjour tsenjiky navy amy tegna mbola vignette be fa agnatin'ny passeport agnatin'ny 6 mois wala togno araiky anao tsenjiky mavita manangatrampoko donc miharitra anao agnatin'ny togno araiky agnatin'ny 6 mois anao miharitra misongo marandraigny mitrombotra ariva anao misy moment anao ameko erka ny vita quantité volagninao boka eo izy kado igny za ambelana io amenao herka ny vitanao volaniko aminao zegny antidaty avariva andra izy fa eo edy oh là là bébé masiro raha namenao zanarandraigny karakory ma tsy mipody ela tsika izy aminao ndenao dagnaka karaha anda mbola tsara ho anao izy io mandray drako aby ty izy io karaha ny ataoko baka karaha za mbola ta Madagasikara tagny hitako bogos pingouin hitako bogos be zay izy miboaka amy la piscine ary izy milomay karaha ty alalalala vazaha ty volaniko amolo za mbola ta Madagasikara ta fôtiny raha fohitantegna Madagasikara amika la plupart mipetraka ty dabaza edy
Antinda bazare kra itantenga. Mahita olo malmalany fa ro enti mety sara boka mazenga kara misy check lela pagnasasa zaza boka mazenga boka mbanda. Mety sara bunambanda nandenga na ita check lela mbana landilany. Kara naton check lela magnasasa antenga boka mbanda oy. Antenga mba mahita lela gas mihila antenga kara lela bayu check lela boka sambava. Ing sora nung bidagane ndenga wantenga. Hala. Que antenga in manjana tanti dabazati blanter se mas zukin fa demi papa antenga niat bogos lela tie uza ze mi kuranga Madagascar zanga bun chambre nga bun fandienga yo izmangira mkabune ore ntenga tena mga po antenga tete for you. Oui, alors bébé ça va? T'aimes bien Madagascar? Diego Ciarez, Emeraude, tenani nanana chakalaka chakavondubu. Kuranga neto. Na vandafa antenga dakwe na ita fienga ndafa ti na ita twetsin vaza tonton sola antenga papichuli ti hita ya hita ana mi fo maranjengi ndaka ti tek makantenga ti tetchil 2h du matin hande amani mi tu pipiti aja ko vatko nangima vadentenga to pipi mi tu vadinga antenga iyo ano mi fo maranjenga ndako antenga yu vadentenga. Et à la note stafia, là, il y a la trayouf. Antenga ti petit candafia. En même temps. Un homme, ça, craï, oui, va d'intenga. A vous manger, et raconte, mais ce moment, n'a rien à faire vendre, que tu m'as tué, il m'a donné ton tam na case. Zemi, ça, film, tu as sa nangi, dit un atin souffle nanto, barcana rose, nangi, un atin souffle nanto, zem pizarre à film. Ah, vous ça. Manan karenche, qu'on a rendu la caraï. Zami, zahis karatin. Hala. Tiye ko ngaranda ka mangi zinga ngati sufinang go bangotsura ngati sufina antany go hala uza achikati vadintenga zany zatsina sakiny volga cho vo bon fata tantenga mbola tianduba zany zais karati manambadul matwintenga. Oh mon Dieu. Ça va, vous êtes amené? Oui, ça va. Ça me gratte, ou dans les oreilles. Ben, faut bien gratter. Ça me démange, baka, ou faut bien gratter, vous êtes amené. Karazing, dakati, fiengai. Ah, vous mangez, ou itanoyu. Ah, voilà. Ah, vous mangez, ou itanoyu, faranda, ou mistwechi. Karam netiat, bakambakano, faut-il, ou maniac, maniac, van ze. Tamne tatu antenga nanga dinga nanga bing inti za komisi za tia sake za manjemi na saketi za non tenge rati inti za boka mina sake rak unfa pecha ko toka ngati frigo is mangala ngati frigo itavangin sake itantin food oh madwin oh mano oh yo karano ina mun general de Gaulle yu malchivita. Oui, fan vlag tam non numali rati mi la food jerno ma karakori rafazo antenga dakwe chona roma itazam vanji kwamba na chis jalmadindira fem fan vlag tam no karakora to mamudisti frigidaire ati karakori eno kantenga uchimia saluze nden chamuntenga ta Madagascar ta fuchi frigidaire déjà kura kama kura na Madagascar de l'estat de l'estat déjà kura antenga fu famati ano en bokani hina karanya tok baka naka personnellement za boka mihina la tête naka atoka ngati levieri ba reska za nyambe sa foot ko ba pesa Iwe quand dans le célibataire, tu me seras bango, tu es. Bref, kara naka da parti zaboka mihina la set naka apecho kangati levieri zami bala miza filma kinjik. Vita filma zahap na zaboka man yo zaman de manasala set naka. Chimaranga mnyava kwato. Ano boka vuki beki bunomi diri ano ta jabna na sala setari. Hey, one thing. Hey.
La sity mandray ko sasanao igny malo. Tsoambaranao malo madinidinika. Igny malo. Oh, malo. Ninakazo mandeha fika nakatata malo ka fa maresaresaka bagage nakavongotsiko za mandeha. Yo izy magnano magnano azafady oye, je sais pas quoi. Dia nakatoko. Agny za midoko 1-2 jours amsakisako manaka madinidinika ambaka agny. Izy magnano azafady nyenyenye mipody mandeha za. Atsy nahefa. Ino mo misy taminaka tamiko zegny. Zay malo raha tsisy dikany. Ino ma malo tamizay. Zay ny malo satria za nangaty inty niasa nagnano heure supplémentaire. Fitiavagna vola ty boka. Fitiavagna vola ty avy tama fa za amizegny hoe za miasa za nagnano heure supplémentaire. Basi, point. Anao tsy mila manohy. Mihendrika lehilahy ty ambarako anao zegny. Ia, nangalako anao ta Madagasikara tagny tsy andeha hiasa. Anao tokony mifotroka eo satria tianao mipasser le temps d'examen. Anao tama fa tiako mipasser le temps aminao fa za mitady vola. Za besoin vola. Ia, dikan'izegny fitiavako anao andeha takalinao vola. Tout ça. Adako. Za ny lagny fagnany za izy karaha ty hoe. Atsika ty hoe. Atsika. Vao mandray zay manambady vazaha hitanareo io misy moment anao io mba vadiagna baka zo. Vadiagna. Anao asa karaha manao igny ao tsara. Anao nahazo karaha bebe asa nahazo prime. Je sais pas moi prime quelconque. Prime anao boka zay ndafa ty anao ka mandeha miasa isan'andro va tsy tapataka anao fa mahazo prime. Prime désigné, je sais pas. Anao mandray avantragno nahazo karaha be anao vorogna vadinao. Tsara karaha manakatanty zay nahazo prime karaha zegny za tamty nitosy zegny hoe. Igny tsy tapaka fokoragnanao. Izy nareny zegny izy vorogna aminao fa oh la fenêtre là il faut qu'on le change. Izy aminao. Io fo izy vorogna aminao. Mafana loatra ato atsika andeha mipidiky climatiseur agnaty raha tsy asanao lofo e. Andeha mipidiky climatiseur zegny. Adrako ty. Karaha haiko tsara be za ty ndeha ho fatina fanagna agnatin'ny tragnonay ty. Tsy za ka andeha mipidiky climatiseur agnatin'ny tragnonay ty. Mana tragnonay jiaby ignapo fa midira tsiko. Handry io. Iro miaraka maregna anao igny misy vola hely igny iro fa mivolagna soko. Za zay ty vato miaraka mivolagna aminaka nyenyenye. Za découvert za tsisy vola. Io izy nyenyenye ataonao ino loatra ma vola anao ty. Oh nyenyenye. Ala. Zino. Vadigna nefa andeha toko dalala aminareo ty la klosinaka. Nambariny pingouin sy misy kakazo be. Tsy ina sy kakazo ty. Zegny fiainagna ato drako abe. Ho anararo zay mbola ty andeha nambadiny ty dambazaha io dinidiny fo. Avo mandray nareo ka fa anantsoritin-dreo ty mipitratsara kendriky drako agnatin'ny taogna araiky taogna aroy. Ntegna ty boka tegna ambolagna zay fo ato fa presque 10 ans de service. Adale, blangindrolo sana adale. Adala fa matana vadiagna. Adala fa matana vadiagna drako. Oui, matana vadiagna tsofo. Ia, misy insany ka zao ty lehilahy mizazany tegna io hoe tsy falegna vady fa matana vadiagna. Anareo io nahazo via falegna vady igny 2 mois fo anareo fa nofoagnany mbola tsara. Ireo fa nandeha reo tsy navita. Zay adala tsy falegna vady ty ndraiky zay mbohaty fo. Zay kun ka parony fiainagna ty. Izy io en fait mbola tsara marina folo. I fiainagna ty matetika atsika ty mizaha olo boka amin'ny apparence. Izy io en fait karaha ny ataoko za danty za kony olo tsy tia za kony hitako personnellement hitako perte be zay olo tsy tia za. Moi j'avoue za mizaha olo karaha io eko tsara be ndraiky edy misy olo tokony tsy tia antegna normal choc normal misy olo tokony tsy tia antegna tsara mezigna tsigny ro antegna tsy tiandreo voilà. Fa hitako penta nareo tsy tia za. Oh là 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 là. Hitako perte. Franchement hitako perte
fotony zany zasakako manakaby miaraka miegna aminakat zay jiaby karaha hitako miaraka mivantivantiky fo manaraka lalagna jiaby zay mitokotoky fiainagnane za mandray mizaha olo tsy tia za ry volako karaha koa ataondro olo tsy tia za aby ty volako anareo mijaly mihegny ia na ty lela tsy tiako be gn'araby makoa FHD fa mamy koa anao bivoto be ty izy aminaka tadiavinao hiny marande blanco aminao zio ty io boka blanco aminareo mety sara boka ambandrao izy hitanareo commentaire anany helagna i boka angataka vola aminaka isanandra tsy namegna vola zegny problème lela boka ambandra azonao ro mandeha midraganao iamesa karakora ataony lela boka ambandra midraganao azakle atsika mahiaraka sa tsy hiaraka karaha io tarasegna agnatin'ny Facebook ty ala ino ty anile regninareo maraha nivolagno teo sa tsy regninareo fa za fo mikapokapoko ala mbola tsara voabaraka ny daragona regninareo ma za drako abe azonao zao regninareo ma za igny tsy abasa regna sa tsy regny tsy haiko anareo fa misy moment za ty tomagny farany mare antegna koa ndrako aby ty misy moment karaha fa hitantegna vantabantagna io fika à la fois karaha hitantegna mijalijaly koa tsy haiko raha koa fagnazavagna izy za koa ne misy moment za hitako vantagna za mizoko tsisy vola tofo za hitako vantagna za karaha ataony za mandendeha raha lalabe raha nandafy eky hitako vantagna be zay za kanefa za tsisy vola fa za hitako vantagna izo mandeha drako aby ty ny lehilahy mihila antegna koa zio ty baka hen'olo sanany lehilahy taloha ro mihila antegna ambaroko anareo zegny iro anao mivolagna za tsy mahefy mbola maro problème naka iro manontany ino ma problème nao zakliny karaha zegny ataonyo lehilahy zio ty anao mivolagna jelinaka mbola tsy mandiny zay fa problème naka mbola maro anao fotrika andro io diandro ataondro ako zay tapaka ma vidéo quoi ia décharge baka téléphone naka ty tio zay fona viny zay ia za ela nareo ka non karaha igny blanco nataondro olo ambandra ao mandeha midragy viavy karaha igny asa misisignaly baka isignaly anao karaha igny anao Jacqueline anao mahiaraka aminaka sa tsy hiaraka aminaka anao igny mandrapaka io drako aby misalasala karaha koa ilehilahy ty mandray tsy paripari amy tegna malany ndraiky baka izy defa gaby masaka agnalany teza igny tsisy ampihila azovy mila antegna mandray io hiaraka antegna mavozo fotiny lehilahy tsy tia antegna tsy hiaraka antegna mavozo voatapaka kopokopo 3 kanaly hoan'izay tsy mahay 3 kanaly voto ndraiky tsisy madigny azao ty boy black edy niro ndraiky misy voto fa tsy atako antsika votony boy black ke anao igny mandray io hiaraka fekiny ho antegna igny karaha igny agnarany tsaiky lehilahy teo igny tsaiky araby makoa
Tsara arabe mako fa métis. Mako vunimpuri. Anaro fa mina itazana kena. Mbwana ka vonika budunde inte. Iya, vonika budu ka fa masaksa plastifa. Mbwana vunimpuri ndombra mako. Mon Dieu. Nengi. Za kunda kwa macha kurkuranga kabarun lilazi jali ti fa nandalovantenga fan vlank tamna roma za zan petka ta digo to for you papa vuluso za manje unis check lilazi hilaza zanande tam lilati tang zena nganda tukina tone zubka ulsana nambara njuza vuna vandaki tufuna ngami asa charity no asa charity fa vitana ngokatani avu manje yasa charity fa chinyana ngano vungaruza zinanti nangini not ma vuza razgana kada kuti chenjkini tae pakaju na moro fa chenjkini fo andembul batata rombo mandofu za yalando 5 cm chima vuz ful karazna dako fa fulka fa nanga tenga beki de pousetari am cimetière tombato ai e ngwen na ro razambe aza kutanya zeti fa tajavarizika na dei